Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, mandum pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu Po teu Allah nibak uroe nyoe. Lôn tuan ka troh lôn langkah bak rumoh salah sidroe adoe geutanyoe nyang keubeutulan sakét ka 2 thon dalam tika, lagée lôn ceurita bak live streaming padub-padub uroe nyang ka likot dan beuklam lom. Jadi uroe nyoe ka troh. Jadi, likot nibak nyan mandum seulaweuet saleuem geutanyoe hana tuwoe teucit tapeuék keu sidroe junjungan alam Nabi rayeuk geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rakan-rakan, nyang peurtama lôn ucap teurimong geunaséh ukeue Bang Jimmy, nan bak TikTok Bang Jimmy, salah sidroe rakan geutanyoe di Aceh Timu nyang ka geubantu beurupa dana untuk tabloe saboh kaso nyang bajet jih ka lheueh lôn peugah beuklam 1.800.000, bahkan leubeh geujok péng meulalui lôn, ka lôn intat bak putra nyoe pat péng jih. Nah, rakan-rakan. Nyoe ka lheueh bileueng putra. Nah, nyoe, nyang neubantu nyoe ka lheueh lôn intat. Seumoga rakan-rakan laén geubantu bacut-bacut sapo keu adoe geutanyoe untuk biaya perawatan dan laén-laén. Karena nyoe ka tinggai tapeugah aju sidroe keudua ngon mak. Ayah ka hana lé, beliau nyoe tinggai hinoe sajan mak jinoe siat. Meunyoe gampông asli di Beuluka Tubai, dusun pu? Dusun Cot Kutang, Beuluka Tubai. Mungkin rakan-rakan dari DPRK, DPRA, khusus jih nyang dari Partai Aceh, meunyoe nonton video nyoe, jeuet neujak saweue meunyoe na watée, Dusun Cot Kutang, Gampông Beuluka Tubai, Kecamatan Dewantara, ataupun Sagoe Bujang Salim, daerah sa. Nyoe aneuk almarhum Sulaiman Harun, ayah syahid thon akhé 2001 di daerah Jalan Ilak, kawasan Bang Makpan. Jadi Bang Jimmy sigoe teuk teurimong geunaséh keu droeneuh, nyoe bantuan ka lheueh lôn intat uroe nyoe, insya Allah dalam mungkin that teuk ka geupeusan laju kaso. Nyoe peugah haba putra keucut. Ya, putra. Bang Jimmy, Bang Jimmy. Assalamualaikum Bang Jimmy, lôn lakée teurimong geunaséh beurayeuk that ka neubantu lôn untuk lôn bloe kaso. Semoga beuna, itu kan Allah yang balah, ha? Pokok lôn meudoa keu droen beumudah raseuki neuh, beuseuhat sabe Bang Jimmy ka neubantu lôn. Pokok jih lôn han tu'oh peugah, pokoknya lôn lakée teurimong geunaséh beurayeuk that bak ureuëng droen mandum nyang ka nulông lôn dan bak Bang Imran cit. Teurimong geunaséh meulayeue gobnyan lôn pih ka trok bantuan cit keunoe. Nyan ban. Pokok jih lôn ucapkan teurimong geunaséh mandum keu ureuëng droen nyang ka neutem bantu lôn. Lagée nyan mantong. Assalamualaikum.